Ngentangam belimnandi phela. Bampasile. Hayi, bekumnandi phaya esikolweni. Babowupha amaphepha bemnandi. Yazazi iiquiz bezimnandi. Ncima, hayi suka sundifundekela wena amaphepha wena. Avimbe ke kodwa udla ngotya ekhaya amagwinya ke. Hayi, mna ndiyehla. Hayi bani? Tata. Kwenzeka ntoni? Uright? Tata. Ubhale njani esikolweni? Thina ngqeba, ubhale njani? Phayana kubhalwa imibhalo, mna khandiyibhale imibhalo. Ye, uzofuna ntoni apha? Khanditsho uba yiza xa gqityiwe uphaka. Undigqithayo. Ndive ivumi uba mandingene. Sele sibomvana, uyandiphambanisa mani, uyandiphambanisa. Yekani ingqushungqushu. Hlala phantsi kwethini, hlala phantsi. Hlala phantsi. Uthi uve ivumba. Eh? Uve ivumba. Tata uJwarha suvile. Ukutya kokotyiwa nangoomakhelwane. Ayafana le nto. Ubhale njani? Ubhale njani ndoda? Uyabhala, kodwa asixelelwanga ngemibala yokubhala apho bendizawukwazi ukubhala. Nqembani, uyawuva umbuzo wam? Ndiwuva kakuhle tata. Ndithini kuwe? Uthi kuyabuzwa uba kuyabhalwa na. Ubhale njani? Ubhale njani Nqembani? Kuyabhalwa tata, qha imibala yokubhala khasiyinikwe. Utishala mhlawumbi akafundisanga ngemibala yobhala. Yintoni ithetha Nqembani idibene nobhabhabha? Kubhala Nqembani, ubhale njani mntanam? Upasile na kaloku mntanam? Ubhalile kakuhle na? Uyayazi mos nawe bekubekwa inkumkani yaKwaZulu-Natal. Bekubekwa inkumkani yaKwaZulu-Natal? Then ke ngoku sibhale njani? Funda iintsuku qakathiso tata uJwarha. Phendula umbuzo lo. Phendula iimpendulo ezifileyo mani. Ayazi mos asivani nomi. Unoba unengxaki nendlebe. Phendula umbuzo lo. Uzopasa Nqembani? Andiyazi tata. Wena wapasile tata? Ndiyazi. Kodwa ndandifuna. Akwenza le wawuyenza. Oh. Ndingapasi, ndiye esikolweni nje mna. Ndiye nasesikolweni. Kodwa Nqemba into endingayifuni ukuba ungafundi mntanam. Andiva? Andiva? Tata. Sungafundi mani Nqemba. Sungafundi, funda esikolweni andiva? Tata. Tata, kakade wamyekelani umisi? Ngendipasa ngoku. Ngoba ngandipasa ngoku yawayesenayo umisi. Ndihambe mna. Tata uJwarha nginganede niphake mna ndilambile. Utyapha sona sibomvana. Sona sibomvana, nakuya kowenu sona sibomvana andiva? Nakuya kokwenu. Utyapha umntwana wakho? Nantsi igedi ke. Hamba. Inovimba ngeenkozo zomngqusho. Yintoni leyo? Yagoduka. Hamba. Uthikolo sotheni nalo? Uthikolo sotheni nalo? Le ntwana caba izalelwe ukutya. Hayi ndithe umarayi xa ndibafuni mani abantwana abanje kwam. Unozenzile makabuye kulo msebenzi. Ngaba ngapheka ukutya kwakucelwa ngule ntwana usana sibomvana. Na, inkozo, inkozo bantu.